Pronto, bambole? Che è? Ecco una sorpresa per te! Clemente Colombo, molto lieta, Io signora. tenente Colombo. Non so manco è, non so manco come si chiama sto po', ma come capire? Bocca rossa, si t'acchiappasse sai che te facesse Sti labbra rosse a morso te pigliasse e te facesse vedere I don't know why you think that Pronto? you could Pronto, scurnacchia! So capemo! Ui, capimo, facci pazienza Io sapevo che tu eri intelligente, ma pareva strano. Salve, vorrei del pesce. Ti darò di mare. Quest'anno ci facciamo un capodanno in allegria. Scusate, chi paga? Lui! Sì, il minimo. Ti aiuto a prenotare un ristorante per Capodanno? Faccio pazzo per te, ogni giorno, ogni notte, sfido tutti per te, prendo anche le botte. La notte è fatta per amare, la notte soltanto per amare. Ma che che dici, no? Ma tu come che stiamo sotto Capodanno ti la combini sta manera? Si ci acchiappa da tutte e due e capace ci accidano pure. Uè, uè, ma ti minchia di cose, io non ci azzecca niente, non ho fatto niente. Ma fatto te, ma fatto te, ma fatto te. Come io e tu come vuoi cantare? Sì, sì, grazie. No, non è che bene, ci capito pure. Fatelo respirare, fatelo respirare! Sforzatevi che ho fatto il corso di animazione! Ah, se proprio non mi